naaiv, yie naaiv America deic-bung nyei jauv. Hnangv naaiv oc, cie jauv aac. Cie jauv hlo gorx, cie camv gorx, jauv yaac njang nyei. Ziux jienv naaiv bun mienh muoz mangc. Gaax naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv cie jauv hnangv nor. Use the right two lanes to take exit 298A. Naaiv mingh maengx nyei jauv hnangv. Wuov bung aengx ganh maaih daaih wuov bung nyei jauv daaih caux mv bung jauv hlo fih lomh nyei. In a quarter mile, keep left at the fork to continue toward US 50 West. Duqv deix janx mingh zorqv wuov lobster wuov niaa. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo buatc zoux daaih zoux yaac niaa. Ov, naaiv cie camv, jauv yaac camv. Yietc diuh jauv mv baac maaih ziex diuh ziex diuh nyei yangh ov, naaiv jauv camv haic oc. Ziex qongx ziex diuh laengh nyei oc. Ih hnoi baac lungh maaih deix mouc nor nzueic nyei, baac lungh ziux daaih nzueic nyei, njang nyei. Naaiv mbuo oix yangh haaix diuh jauv naaiv nor mbuox jienv mv guaaic naaiv, mv guaaic naaiv baaih zaangc maeng, baaih maeng nyei naaiv guaaic naaiv mbuo oix yangh haaix diuh mbuo ei naaic. Mv norm deic-bung naaiv, Meiv Guoqv deic-bung naaiv, cie jauv naaiv zoux duqv longx jiex dongh norm deic-bung. Yie ganh norm deic-bung maaih nyei mv baac mv maaih ndongc naaiv camv. Ih zanc naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv mingh tong haaix ndau cie jauv daaih hnangv ih zanc naaiv oc. Janx funx gorngv nor, ih zanc norm deic-bung naaiv dongh benx jiex nyei wuov norm deic-bung.